Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищишӗн кӑҫал юбилейлӑ ҫул. Вӑл 85 ҫул ӗнтӗ пултаруллӑ музыкантсене вӗрентсе кӑларать. Пӗр-икӗ ҫул каялла вӗсем Стэнвей маркӑллӑ рояль илме укҫа пуҫтарни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Тинех училищӗре ӗҫлекенсемпе вӗренекенсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ҫӗнӗ музыка инструментне пахаларӗҫ кунта. Рояль сассипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Стэнвей рояле Шупашкарта темиҫе ҫул каяллах туянма шутланӑ. Анчах рояльсен патши халӗ ҫеҫ килсе ҫитрӗ. 7 миллион тенкӗ тӑракан музыка инструментне Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине иртнӗ эрнере кӳрсе килнӗ. Унтанпа специалистсем роялӗн пускӑчӗсемпе хӗлӗхӗсене майлаштарнӑ. Стэнвей маркӑллӑ музыка инструментне туянма темиҫе ҫул каяллах музыка училищин студенчӗсем ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелетчӗҫ, унсӑр пуҫне спонсорсене те явӑҫтарнӑ. Анчах республика правительстви пулӑшман пулсан хаклӑ рояле туянас ҫукчӗ. Ытларах пайне шӑпах бюджетран саплаштарнӑ. Вӗрентекенсемпе студентсемшӗн ҫак инструмент питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Стэнвей рояль питӗ таса кӗвӗ кӑларать. Германире кӑларнӑ рояль пахалӑхне музыка ӑстисем пӗрремӗш нотисенченех асӑрхарӗҫ. Чӑннипех те эпир хамӑр чӑвашсен специалисчӗсене хатӗрлес тесессӗн, вӗсем ытти Россия консерваторине кӗрес тесессӗн, ҫакӑн пек инструмент пулмасассӑн пирӗн шай чакать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек инструмент паян ҫакӑнта училище пулни вӑл училищӗна вӗренме кӗрес текеншӗн ҫынсене валли те вӑл питӗ сумлӑ япала пулса тӑрать. Стэнвей рояль умне ларма хальхинче чи ӑста студентсем тивӗҫрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен кашни вӗренекен калама пултарӗ. Стэнвей рояле ахальтен мар рояльсен патши тенӗ. Ӑна тӗнчери чи сумлӑ концерт залӗсем валли туяннӑ. Рим, Берлин, Токио. Ҫак самантран вӗсен шутне пирӗн Шупашкар хули те кӗрет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.